Katanya, mancing itu cuma buang-buang waktu. Katanya, mancing itu cuma duduk diam dan gak ngapa-ngapain. Mereka gak tahu. Di setiap lemparan, ada harapan. Di setiap tarikan, ada cerita. Dan di setiap momen menunggu, ada ketenangan yang gak semua orang bisa rasakan. Mancing itu bukan soal dapat atau enggaknya, tapi soal menikmati prosesnya. Karena di dunia ini, gak semua yang kita tunggu pasti datang. Tapi kalau gak pernah mencoba, kita gak akan pernah tahu hasilnya.